Bon, videotsika toujours volaniko zegny resaka état fédéral ary za miposy anareo namagna volaniko zegny io karaha fiadivagna io, azonareo zegny tsy miady amin'ny physiquement, miady amizegny amin'ny toetraigny volaniko, amin'ny débat, resaka débat, azonareo tsy mila kivy anareo, tsy mila kivy fôtony adversaire antsika aby io rô violent, azonareo zegny jusqu'à idirandreo la vie de famille-nareo mamorogno rô en publication pardon, maro feky raha andeha ataondreo juste i-empêcher atsika hiady zotrika, azonareo i-empêcher-ndreo dans tous les moyens volaniko zegny volaniko. Za mahita vidéo sasany comme fa kivy, non tsy mila kivy atsika, zegny fo volaniko aminareo, kaza kivy anareo, kaza boka anareo irô fa anareo kivy, zegny butindreo, azonareo zegny, zegny butindreo, tsy mila kivy fôtony ça c'est un combat volaniko zegny, resaka décentralisation fanagnabiagna volaniko zegny, varavarana idiry atsika amin'ny état fédéral, azonareo zegny fa magnabiagna varavarana idiry atsika amin'ny état fédéral. Donc mila continuer tsika igny ty communication ty volaniko aminareo zegny, communication ty mila atao matanjaka, zegny volaniko aminareo, zegny problème tsika resaka communication, tegna resaka communication. Ary colonel Mikael volaniko aminareo zegny, izy tsy andeha vanda amin'ny vahoaka, azonareo zegny maro olo tsy hitanareo ataondreo alotovindreo izy, abokandreo sarinazy magnano, ataondreo alika, ataondreo tanao izy manginy fo, izy micombattre, azonareo zegny pousseny colonel ty fa atsika tsy maintsy tafaboaka avy amin'ny colonel, azonareo zegny tant que le colonel Mikael tsy mivolagna amintsika fa za tsy mila état fédéral, za tsy mila, continuer tsika combat tsika, azonareo zegny continuer tsika ary pousser tsika jusqu'à farany colonel Mikael. Atsika ataondreo bado, atsika ataondreo kamo, azonareo zegny iadivandreo atsika bado, atsika kamo, zay koa bado, zay koa kamo. Ino fomba dianareo mbola mandeha aminay agny mangala volanay amboarinareo tanànanareo, zay moka tsy azoko aminareo, anareo manam-pahaizana, zay olo bado, nagnino mbola mandeha mizaha olo bado anareo ampandroso tous les infrastructures ao Antananarivo, ary tsy niany zay miady état fédéral vanko aminareo zegny. Zao Percy légionnaire dikan'zegny zay iraka la France, tsy niany edivagna état fédéral, anareo manam-pahaizana boka, anareo manam-pahaizana fa rango fahela edivagna état fédéral, tsy Joakim Satlar so fa napera Percy nagnapetraka fa aloha hiady état fédéral niany, ça c'est une lignée nandesinay zay nagnaraka, azonareo zegny. Donc anareo midiaboliser adinay, revenez en arrière volaniko zegny, niany soi-disant administrateur civil manam-pahaizana anao, anao mivolagna fa état central tsara miaraka décentralisation effective mba pousser nivangianao taia diplômenao, zay boka tsy manam-pahaizana, nivangianao taia diplômenao natoa tsy vitanareo jusqu'à niany ty nagnapetsaka décentralisation effectif io, niny tsy vitanareo jusqu'à niany ty amizay hitanareo fa mitsangana olo resaka état fédéral io, niany anareo soi-disant mahita solution, niny tsy hitanareo raha mitaloha les solutions, zegny amizay marary amindreo volaniko, kazakivy atsika mitaky état fédéral io jusqu'à farany, volagnindreo fa mampidika poko, azavaiko mora anao chef de famille, karaha président anao misy villa maventy, agnatin'ny villa anao misy zanaka 6, zanakanao aby io miasa, alainao volan'ny zanakanao amboarinao chambre parental fo, amboarinao raha jiaby, tsisy électricité zanakanao ambelanao izy maty agny, marary zanakanao tsy amezanao vola mahampy izy mandeha magnaraha taony, azonareo zegny. À un moment donné reo zanakanao io mivolagna fa
papa tsy mety aminay koa raha ataonao ty fa atsika samy miasa atsika agnamboatra villa atsika ke nagnino tsy mety aminao zegny ke anareo ikoragna zegny papanareo ke izy tsy agne anareo tsy agneky ke dikan'zegny anareo tribalisme soit zanakapampanareo io misy araiky makoa araiky jobijobely araiky fa mizarasaraka zegny anareo agnatin'ny villa io or que amezagna tous les moyens le zanaka io tous les moyens le zanaka io olo jiaby ampanjary villanao zegny atao hoe état fédéral agnarananareo araiky fo villanareo araiky fo ino mamparary amizegny karaha anao mandeha restaurant anao imposegna aloha anao mihina amy restaurant ty anao magnefa izy amin'io tsy tianao ke forcegna fo anao mila mihina io anao zio koa andeha za restaurant hafa zegny dika zegny anao ratsy fagna tribalisme anao mamidika adipoko aia logika aminareo zegny aia logika aminareo zegny za tsy mahazo miala or ke volavolanaka anao micommande za io amizay za ataonao fa bado anao fotiny tsy magnaraka volagna anao bado or ke volanaka jiaby alainareo donc je suis pas d'accord zay le volanko misy docteur zay mivolagna ao misy manafy zay miresaka état fédéral continue mon frère tsara raha volagninao anareo mivolagna aminaka anao vileza mivolagna merina mivolagna par contre lera merina mankaratsy olo côtier zegny anareo manginy magnasasa olo côtier anareo manginy par contre côtier izy koa zegny midéfendre non côtier io raha tsy fagnahy il faut être impartial dans la vie azonareo eko misy côtier ratsy eko misy merina ratsy misy côtier tsara eko misy merina tsara azonareo zegny anareo amizay mitady olo magnano tous les moyens mampauni le vahoaka anareo ndraiky mampiady azonareo zegny donc il faut zegny que soit Jonathan mivolagna manareo feignant avia anao mon frère avia atsika mizaha atsika roe azao mafô à 3h du matin 4h du matin mandro peut-être à 1h du matin mandeha miasa azova amitsika roe mavita zegny je te donne une semaine anao torogna azonao za kolo boka avaratra ataonao fa zay côtier kamo zay côtier bado ary tsisy merina midéfendre misy agnatin'ny commentaire ao mais tsy aboaka anjao tsara bekiny izy par contre izy koa misy côtier mivolagna raha hely izy midéfendre resaka éducation resaka raha jiaby mitsangana anareo io amizay anareo agnisa mivolagna anareo mitaky état fédéral fa anareo mampidika adipoko non zay mitady état fédéral zay traité-nareo raciste tribalisme donc zay tsy mila midéfendre zegny mila mangigny zay je suis désolé non on va se battre on va pas se laisser faire zegny vlan tsy mila kivy atsika ils vont inventer vlan comme nareo zegny ils vont inventer armée centralisée zegny tsara mare c'est armée fédérale jamais de la vie zegny une armée centralisme tsy mare une armée fédéralisme jamais de la vie donc vuleza kaza kivy vlanko misy madame zay izy kivy magnano vidéo nazy non tsy mila kivy vlanko io armandreo argumentndreo io poussendreo tsika la faute anareo zegny anareo iraka la France anareo ireo fo mamorogno zay raha tefongorondreo ao io amizay atsika koa malemy azondreo ireo ny izy io malemy au contraire ireo mamorogno izy io fotony ireo commence malemy zava io anao ke administrateur civil diplômé tsako boka ianao état central tsara io amizay karaha many président Fokotany ataovanao 100 000 ariary c'est quoi 100 000 ariary s'il te plaît arrête c'est une insulte ça 50 000 ataonao mais vous rendez compte anao manampahaizagna anao diplôme boka iany vangianao diplômenao volanko zegny boka iany vangianao diplômenao zay boka tsy manampahaizagna ataonareo fa zay bado
zay kamo zay tsisy raha vitanay azala za mandeha amin'ny tany tsisy raha vitandreo ake mbola aleko volandreo andeha amboariko tany misy za ty aleko varindreo aleko lavanindreo aleko volamenandreo olo fa bado ne viens pas chez nous alors ka zava aminay agny basa anareo tout simplement zay tsy mivolagna fa anareo ka zava ty mais façon anareo mivolagna zay tsy mety amaly zay tsy mety amaly anareo magnasasa président nay tsy possible zay angigny tsy possible zay angigny président nay nagnabiagna lalagna aminay ty bon za iada ndriny ataotsika décentralisation étape par étape raha jiaby étape par étape exemple anareo vola afakanjo Christian magnaboaka lalagna zegny resaka ordonnance raha manantsoa igny abrogé c'est bien afakanjo tsara raha volagninao fotiny ireo olo aby magnabado atsika fotiny fa etsika fa hela ordonnance raha manantsoa io fa niala fa tsara ny appliquendreo niany ty raha misy transparence fa ty niboaka ty amizay fa tsisy olo eky masaky mivolagna fa non mbola eo ordonnance raha manantsoa fa maro olo maefa fa tsy eo izy ary maro koa maefa mbola eo izy donc zay ny volaniko c'est bien que afakanjo Christian ny volagna ataoko lalagna afakanjo Christian resaka ordonnance raha manantsoa non Madagasikara kaza zay ny volaniko kaza mivolagna kazambela ireo mivolagna fa Madagasikara tsy androso azonareo zegny c'est leur but ça io amizay karaha io olo jiaby kivy maregny raha karaha zay Madagasikara tsy maintsy mandroso za mivolagna aminareo zegny fotiny fa hitako maso volaniko zegny par rapport amy raha mandalo taloha amy raha mandalo zo fa hitako fa vahoaka ny fa nitsangana zavareo influenceur aby io zay ny volaniko atsika tsy mijery mandeha la Russie zegny io tsy jiretsika tohizatsika aditsika tohizatsika aditsika volaniko zegny aditsika napetraka état fédéral io mitambatra atsika jiaby mitambatra vahoaka malagasy jiaby tia changement tia hagnano changement fa tsy miprofity vary alokin'ny namanao anao ndeha hina zay ny centralisme zay ny centralisme manontany anao tahia nazahoanao V8 ty volany volamenanay nangalarinao azy igny nazahoanao V8 io fa maro ny olo mila efatsika zio iry kely grand te iry tiako azovy ireo fo mamoriporogno fa mila efany ereo i mon père i pasteur epoka fa tsy hita azonareo nivolagna fa komorena igny raha tsy hainao boka ia izy nagnano zay nivaliako paf nilefa fa tsy reny izy zay ny volaniko izy koa nareo kivy io volaniko aminareo tsy azotsika io fa mila mitsangana jiaby mila mitsangana io tsy asan'olo zaraiky karaha vitsiky azonareo zegny karaha termity mila olo jiaby mila miasa mila olo jiaby communication ty volaniko c'est l'arme de guerre les plus répandues dans le monde tsisy communication manque communication tsika atsika manindreo hitandreo fa niany ty fa maro atsika nitsangana fa tsy mety ribribiagna eky fa tsy mety io fa tsy lukerve zaraiky mivolagna tsy joakim satlara zaraiky mivolagna tsy fabra zaraiky mivolagna tsy zokobe zaraiky mivolagna tsy fanaperapersi zaraiky mivolagna olo jiaby mivolagna tsy ndaoma zaraiky mivolagna azonareo efrimany mivolagna maro feky olo mivolagna zio hitandreo fa komansy mihetsiky ro ty zegny amizay alefandreo olo soi-disant manampahaizagna amindreo ao misy diplôme sandoko igny alefandreo magnano diabolisation aditsika magnano diabolisation zay mivolagna aminareo fa io tsy vitanareo io tsy vitanao kaza magneka anareo zay mivolagna aminao io tsy vitanareo io tsy azonareo
kaza magneka anareo olo koa fa mivolagna zegny aminao dikan'izeny tsy mankatianao izy dikan'izeny tsy mankatianao izy za boka exemple volaniko aminareo zegny za exemple nidika maramila za ino volagnin'indreo io tsy vitanao anao ino dikany maramila vazaha zegny io tsy vitanao maro mivolagna taminaka izy ko ambiagna anao vita io même za fa niala maramila misy sasany volagna taminaka anao teo lomay fa io fa tsy vitanao eka anao koa miala maramila mbola eo fo izy vita maramila retraité mbola mavita miasa olo kamo karaha ataoko ty mbola mavita comment ça mianatra olo bady karaha ataoko ty sasany volagna anao mampiasa IA anao tsendriky ino raha agnontanianao IA io izy mamala anao izy koa tsy anao raha soratinao tsy amezany IA io nagnino tsy magnambo koa basa anao zay ty nagnamboatra réseau internet so tsy hainareo zegny tamin'ny maramila mbola tsy miexiste zegny zay fa tagnatiny tao resaka informatique zay fa tagnatiny tao pourtant za olo jiaby vola anao bado io tsy vitanao anao tsy nandeha l'école tsisy diplôme anao kaza raha ianareo zegny maro olo tsisy diplôme nivadiky milliardaire ça c'est une question d'envie anao koa tianao marigny raha io poussenao jusqu'amin'ny farany karaha olo milomay volaniko zegny karaha olo milomay tiany zalahy magnano ultra train fa tsy vitany mikomansy moramora izy magnano izy 10 km magnano izy 20 km 30 km 40 km 100 km 200 km azonareo zegny la vie c'est comme ça kaza magneka anareo volagnin'olo fa io tsy vitanareo Madagasikara io tsy androso Éthiopie maty mosary dans les années 80 Éthiopie nandroso Rwanda ady Rwanda mandroso état fédéral azonareo zegny empoka rô tamin'ny io ne volaniko état fédéral io samby olo magnabetsaka état fédéral nazy c'est pas parce que les États-Unis nagnamboatra état fédéral indreo que atsika mila mitovy karaha États-Unis non c'est pas parce que la Belgique nagnano état fédéral indreo atsika mila mitovy la Belgique non Brésil état fédéral azonareo zegny artiste tanàna tsy ady zegny zavanareo Afrique du Sud tsisy tanàna tsy miady ça c'est à force volaniko aminareo zegny à force mivolagna bloqué eto fra raha jiaby mila mandalo eto tôt ou tard olo tsy agneky matoa gasy jo nitrangana fa narary loatra rô anao koa marary miady fahignina igny anao plus dangereux amin'igny l'animal blessé volagnin'indreo zegny empoka vahoaka amin'ny faritra jusqu'à misy olo boka Antananarivo fa empoka raha mandala Antananarivo mandeha amin'ny faritra rô mamboly magnamboatra magnano raha jiaby eo amizay rô mivolagna hazala marigny raha volagninareo ty karaha zegny mba raha avoa amin'ny faritra ty zay tsy nahita igny volagnin'indreo zay izy io mipetraka eto amizay zay pour état fédéral volagnin'indreo azonareo le problème état centralisme io volaniko aminareo ireo tsisy argument iedivandreo amitsika bilandreo zéro raha vozoandreo very privilège ndreo ka voasitsikindreo resaka marasiste reo traité olo comorien or que reo tsy hainao indonésien tsy hainao chinois tsy hainao imitation chinois tsy hainao foe atsika amizay traité ndreo maintroditry tsy hainao agnarananao tsy tu vois zay ne volaniko dikan'izay atsika bientôt tsisy gasy eky ny gasy izy koa fa manambady gasy viavy io mangala agnarana ny ramsenazy izy fa tsy gasy fa tsy mitondra agnarana gasy izy zay mentalité n'olo manampahaizana amin'ny l'état central io zanakanao fa tsy gasy eky aminazy dikan'izay raha tadiavindreo zegny ro samby la famille fanambady
raha magnano mormon igny zay raha tadiavindreo, tsy mila mélange, tsy mila mélange. Azonareo azovy ny rasiste amizegny, azovy ny rasiste ireo samby reo ao fo mila mihina ao, tsy mila comment ça magnamia olo. Par contre reo mavita mangala zay tena angalandreo. Partager non, atsika avoa fa racisme atsika. Fianarana tsy mila mitovy amin'ny fianaranandreo, université ndreo mila amboariny tsara. Hôpital tsy mila misy spécialiste amitsika agny, amindreo afo mila spécialiste au moins ankilandreo jiaby. Izy koa fa marary araiky ty marary mare be, reo tsy miambigny 3 semaines aviany spécialiste, ireo fa eo devant eo docteur jiaby. Antegna koa mivola mbo amboarinareo hely kony amin'ny volanay nangalarinareo agny l'hôpital eto aminay, zay mbo ahazo spécialiste. Non, nareo raha tsy fagnahy zegny, tsy mila mivolagna. Justement boka adignandreo amizay Madagascar io agnatin'ny continent africain. Zay koa ny mavita mivolagna aminareo, nareo mandeha amin'ny Aziatika agny. Fa zay ny hevilaniko, zay tsy maintsy mamaly, zay koa mamaly zegny amizay. Anareo ady voka ataonareo merina côtier. Même raha tsirika nivolagna zay, misy vidéo raha tsirika agny resaka Tananarivo io fa tsisy zay ny hevilaniko aminareo, zio ty fa tsy merina côtier zegny, io Tananarivo foteny fa maro koa côtier misy avantage Tananarivo ao, tsy tiandreo koa miova. Zay tsy mila état fédéral io mampiady foko. Karaha zay ny toetraign'ny gasy volaniko zay. Zay volaniko voalohany mila miova toetraign'ny gasy. C'est pas parce que zay nandeha ivelany ke zay mivolagna fa zay farany mahay raha, tsy zay mitrisy raha manjary. Raha koa hitanay manjary, ty apetsaka anay ao Madagasikara. Mahita zay, anareo irika vazaha, irika ny Macron, anareo mandeha mampiady foko agny. Macron tsy mahasaky mivolagna aminaka, aloha arongona colonel Michael. Azonareo zegny. Par contre Macron mavita mivolagna aminanjy radio aronga Ravalomanana. Nareo sambanareo fo, nareo sambanareo. Nareo sambanareo, zay ty tsary nandrongana, angarovy mandrongana. Io amizay ataona lera zay mivolagna Ravalomanana, tsy mankaty Ravalomanana. Azova nandrongana Ravalomanana zay. Ary volaiza nareo mivolagna fa zay boka ny faritra ny fidy andy radio. Anareo manampahaizana tokony sokafinareo masonareo resaka trucage, resaka fifidianana ao a Madagasikara. Io tsisy olo nifidy zegny. Olone traître aby io nahazo vola namidika le fifidianana. Volaiza nareo volaniko zay mivolagna fa avoafidiny vahoaka andy radio le mariky Ravalomanana raha diaby tsisy fifidianana madio ao. Foteny ataonareo fa tsy viny colonel Michael, iny tsy voafidy bahoaka. Zay tsy mijery. Zay tsy mijery fa raha tadiavinay izy magnabiagna lalagna anay. Azahoanay état fédéral ty. Zay volaniko, tsy mila kivy atsika. Tsao nianina regny volagna colonel Michael zay nivolagna. Colonel Michael tsara nivolagna fa izy tsy tia état fédéral vanko aminareo. Pour l'instant mlay décentralisation effective. Karaha za koa mivolagna zegny. Fa but tsika raiky fo, état fédéral. On continue à se battre. Misy lalagna atsika miditra amin'ny état fédéral, direct atsika miditra. Azonareo zegny, izy koa mbola tseniky misy lalagna tohizatsika igny fo. Ny sokafindreo lalagna, allô, ataotsika tseny de décentralisation abroger tsika ordonnance Ramanantsoa. Mianamboatra amizay reo jiaby. Mianamboatra. Ataova décentralisation effective ty fa état fédéral tsy manjary. Mavozo reo. Mavozo reo zegny amizay. Or que izy koa nanjary décentralisation effective io, nagnino depuis tsy napetraka ara-dalàgna izy. Nagnino tsy napetraka ara-dalàgna. Nianana nareo volagna fa atao décentralisation effective. Trop tard. Zay ny hevilaniko, on a peut-être gagné un combat mais on n'a pas gagné la guerre.
on continue ary angaviako anareo jiaby fa maromaro volako zay fa maro nitandre magnano le vidéo resaka état fédéral magnova kaza mavozo anareo au moins anareo tsy andeha ambanibanin'olo mare anao tsy nasakiny volagna anao malemy anao mivolagna zay raha marara amin'ny fonareo volagna kazambela olo andeha hitrabotegna anao koa fa marary indao mandehana dokotera kaza miambitanarivo volagna aminao fa mandehana dokotera anao marara amitsika système central marara amindrozy io atsika mitaky état fédéral io zegny amizay soi-disant manam-pahaizana administrateur civil ataovy état central état unitaire amiagna 100 000 ariary président fokontany amiagna n'importe quoi manam-pahaizana anao manam-pahaizana anareo zegny manam-pahaizana mialitra manam-pahaizana fitafitika zegny diplômenareo ianaragna anareo zegny fa ambila zay tsy manam-pahaizana zay bado ty mamboly varinay mamboly lavaninay mamboly kakaonay ambila amizay zay mandafo izy amin'olo ty andifoasanay izy fa tsy anareo mikomandy ty langilangy ty ataova prinazy eo amizay nareo volagna andeha angala vola amin'olo bado bio zay zay mampitriky vola plus normalement tokony bebe nio tokony ampidirinay zay koa tsy sakisakana anareo magnamboatra lalagnanay zay mila autorisation aminareo magnamboatra écolenay zay mila autorisation nareo magnamboatra enceinte sportivenay mila autorisation nareo magnamboatra aéroportnay mila autorisation nareo hôpitalnay autorisation nareo jusqu'à ombiagna eo amizay nareo magnasary mivolagna anareo bado anareo tsy mavita io anareo kamo agny tsy ty asa anareo normal usine jiaby boly bloqué nareo vakivakinareo usine jiaby niana anareo volagna fa asa amizay tsisy aminay zay amizay magnano amusement nay anareo ty amusement fra ataonareo zay kinivony anareo avy amizay anareo magnasa ty 25 000 anareo aloha mandeha minakata anareo eo amizay milomedy olo donc non je suis désolé io tsika tsisy bado zegny atsika diaby io namezany zanahary cerveau à chacun de savoir utiliser comment il va le faire atsika diaby nameza outils ty ça c'est les outils servez-vous de ces outils là servez-vous des outils maintenant travaillez amezanao vary olo amezanao 25 000 amezana saribika izy ameza kanapesy izy amboara usine nazy ameza asa izy zavanareo azovy ny bado nareo kamo anareo baka varitra mifo à 9h du matin ke Antananarivo ne tsy mifo à 9h du matin olo jiaby agny miasa tsisy kamo agny tsisy kamo sa facilité anareo kaza miasa tsika eza oatsika vola ty nareo kaza miasa fa mangina fo anareo agny ro misy vola agny vola mivolamenandreo lay tsika mangina anareo eo amizay zay kadikadalenareo non je suis désolé zay milanko tsy mila kiva atsika vahoaka sérieux tsy mila kiva tsy mila kiva raha valimanina zay fa teo i fa tsisy raha vitany stop tsika fa izy koa raha valimanina ipody eo ahitanareo adipoko zay io ahitanareo adipoko fotiny maro olo tsy agneky boka maro olo tsy agneky ambodianan'io zay ny volaniko les anciens tsy zaza raiky mivolagna zegny les anciens fa tsy navita raha jiaby io ambilanareo amy sisina agny reo ambila koa iaraka amy colonel Mikael ty jusqu'à amy farany vilay raha valimanina intérim ty aleva en mot izy alevatsika en mot raha valimanina ok intérim izy ty renouvelenay bas contrat anazy au lieu que nataony 2 ans izy ataony 5 ans zay ny contrat n'intérim mety renouvelena ambilanareo colonel mitondra ary izy matondra io
Pourtant tsy politicien mpangalatra karaha ataonareo jiaby io. Fa izy magnano zay vitany. Ary fanagnano volanko zegny. Io amizay diabolisendreo volanko aminareo zegny. Zeny volanko gendarme mamono lagny soi-disant miala pour colonel Mikael irikandreo ziny, irikandreo fotony andreo fa maresaka loatra fitakiana état fédéral ty. Fa tsy voatantindreo eky allo diabolisetsika reo raha jiaby ty. Zany koranga colonel Mikael fa hainao ro io diabolisation fo io. Bokandreo sarin'ny colonel Mikael bye-bye état fédéral. Izy tsara nivolagna bye-bye état fédéral. Même colonel nivolagna colonel Mikael nivolagna bye-bye état fédéral. Je dirais non. Ary za koa mivolagna amin'ny vahoaka non. Io tsika tsy d'accord. Ambarandreo fa atsika isolelaka colonel Mikael, izy koa misy raha tsy manjary ataon'ny colonel Mikael, atsika isolelaka izy fo. Tsy zegny. Donc to izy tsika fiadivatsika ampandroso faritra atsika tsy tianao igny. Le olo mankadalatsika taloha boka misy volanko aminareo zegny olo boka lakoty, iry papasole iry mandafy tangazy nareo io amizay milefa hany Antananarivo agny. Tsy mahasaky mipody amizay ro. Zegny boka ataon'olo mamitika. Zegny ataon'olo mamitika. Fa maro ro nagnano zegny amizay volanko. Député tsika zavatsika tsy araiky ro. Fotony ro fa nivolagny colonel Mikael ataova zay agnaraka. Même état fédéral io ataon'ny député io colonel Mikael tsy maintsy magnaraka fo. Même izy tsy tia. Même izy tsy tia. Izy tsy maintsy magnaraka fo. De la majorité ataova référendum. Io tsisy fifidianana madio volanko aminareo zegny. Zay volanko mila idiovin'ny colonel Mikael antseny fifidianana. Concertation nationale, on s'en fout. On s'en fout de concertation nationale. Fitafitika ataondreo io. Direct atao paf. Ok, état fédéral, budget provincial en province. Direct apitsa direct. Kaza mila atao référendum, mila atao décentralisation effective antseny, on s'en fout. La loi dit, allez, c'est bon, c'est comme ça, c'est comme ça. Ino lalagna? Lalagna tsisy olo magnaraka lalagna ao Madagasikara. Jiaby ty atao, zay raha ty ataonao. Donc, maintenant, apitsa izy. Anareo toliara, mila ty anareo. Bon, anareo misy vola azonareo, la pêche par exemple, azahoanareo vola, tourisme azahoanareo vola, alors, apitsa. Ty, 20% mandeha Antananarivo, 30% mandeha Antananarivo, le reste io. Agnamboatra l'hôpital anareo. Amboara l'hôpital nareo. Tia hitsosa nareo. Aloha mitsosa nareo. Ataova agnaty lohanareo fa voaefa nareo tsosa nareo. Ary io volanko tsisy fagnavakavaka zegny. Exemple atsika de Gaulle. Tsisy spécialiste en cancer par exemple. Tsy voatery atsika tsy andeha ikeky olo baka Antananarivo par exemple. Zay milay. Avy ety anao. Fotony aminay aty tsisy. Vice versa. Mila ingénieur anao, je sais pas moi, télécommunication. Fa tsisy agny à Diego agny. Bon, aloha letsika toliara izy. Tsisy. Andeha iadiady zegny. Zay mivolagna aminareo fa andeha mpiady poko rô. Dikan'izegny, ireo les vrais racistes c'est eux. Fotony fa maro gasy zao fanambady. Mbe tsy misaraka manambady sakalava manambady merina, ainsi de suite, karana manambady gasy, chinois manambady gasy manambady karana, on s'en fout, tu vois, olo jiaby zegny. Madagascar c'est cosmopolite, il y a tout. Atsika zao maraiky apetsika état fédéral ke vadiko merina igny andeha voniako. T'as vu leur mentalité? Andeha diabolisation ady ataotsika juste. Zay ny volanko kazakivy anareo kazakivy anareo. Ary zegny koa boka volanko atsika zao fa tsy mitaky colonel Mikael eky député tsika. Colonel Mikael fa nagnabiagna lalagna. Izy nivolagna député tsika il bola réglage il Sylvain mila magnano atsika ao Diego. Raha marary amitsika direct andesagny.
exemple misy investisseur azy io anareo direct mivolgny zay misy investisseur andeha ikarakara cure io ataovanareo tous les moyens direct mais va problème Zénévlan, colonel Michael il est juste là pour donner le dernier même des fois il tient voulna foi exemple des fois où l'influenceur soit vlangnareo il tient colonel Michael fait jusqu'en fara nangarnanolna le fatany bon on a besoin des influenceurs pour aller à la Russie en Poutine magnefa izy direct rufa nangala o tie exemple Gaskara mivolagna ty aleoko tsy tagnaty menimenin'azy fa aloha letsika un par un izy ty amy faritra jiaby letsika raiky mi représentant tsiry mais c'est pas pour ça za ty andeha la Russie za mivolagna za tsy mijery la Russie zegny ataoko ia za tsy mijery zegny da ty koa ty andeha vacances za mandeha vacances zay tany ty andianako zay olo-bado zay tsy manampahaizagna anareo manampahaizagna ndraiky anareo wata volagninareo anareo le wata parce que araiky magnano hira zegny resaka comment dire ça mampatsara soi-disant Madagasikara hypocrite igny sitran'ny za koa mitandregny olo magnasa mihira au moins il est sincère azonareo zegny fa araiky magnano hypocrite mangasary makatia olo igny non après c'est notre culture ça culture anareo ao Antananarivo anareo coincé zay revolako mormon il y a une religion comme ça bientôt nareo fa nambady entre nareo tsy jiaby volaniko zegny zay mivolagna zay fotony baka izy koa côtier mankaratsy merina tout de suite ireo mitrangana merina mankaratsy côtier ndraiky ireo tsy mitrangana docteur igny mivolagna fa tsy marigny zegny resaka informatique docteur réveille toi mitrangana anao mandehana amy faritra anao mahita jalinay eko gasy jiaby mijaly zegny amizay volaniko iedivatsika etat fédéral io zavanareo fa tsy hita jalin'olo décalage zegny décalage tsy hita ny anto hitanareo misy milliardaire maro mavety ao Antananarivo or que misy 4 000 Antananarivo koa un milliardaire io exemple izy magnamia juste Antananarivo ne serait-ce que adosiny 1 milliard aminazy zarena sur les 4 milliards qu'il a zarena Antananarivo fa mandroso Antananarivo fa ro tsy mijery zegny iro tsy andeha volaniko aminareo zegny sens de partage c'est pas eux zegny tsy atiavandreo état fédéral parce que il faut partager zegny tsy tianao raha ambolinao ireo mangala izy fa ireo tsy mipartage anao possible amezandreo anao fotony anao mpamboly io fa olo ankilanao mpiasanao jiaby possible tsy amezandreo karaha zegny ataony député volaniko zegny volaniko anareo député volaiza anareo volagnin'olo fa anareo apetsaka amy place ao resaka vola intérêt nareo personnel aboanareo zay fa tsy marigny raha zegny ataova amizay asanareo izy io anareo koa tsy regny maro tsy regny amin'ny assemblée nationale ao maro anareo tsy regny zay miamby fa afakanjo nagnano loi sur la ordonnance raha manantsoa zay mila maregny koa boura réglage nagnano loi sur les impôts par exemple sur la santé par exemple azonareo zegny sur armée fédérale par exemple sur famonigna gendarme mamonomono olo aby io par exemple misy loi ne ampidirigna amizegny zay raha tadiavinay mais aujourd'hui anareo tsisy raha ilaigna anareo azafady tsisy raha ilaigna anareo peu importe député volaniko zegny tant que tsy rengo sasany fanangiko fe on sait même pas qui sont députés lera propagande ro magnasary vitanay io zay ankilan'ny colonel Michael zay ankilan'ny varavarana zay magnabiagna fo zay fa tandrignesandreo volagna or que tsisy raha volagnindreo marary amy gasy jiaby io amy faritra jiaby tsisy araiky mandeha amy colonel Michael avy agny misy loi votentsika ananay agnapetraka état fédéral ty majorité député boka lakoty avy reo amy vola kazalefa loi ty
ty volanao. Ohatrino ma ty? 50 millions. Za zalangala 50 millions ty. Karaha zegny ataony député volagno. Azovy mivolagna zegny. Anareo député samy député ao fo mivolagna zegny. Anareo député samy député ao fo mivolagna zegny. Iararehany io boka nazo vola zegny. Raha tokony mandeha tsy nandeha. Atao enquête ro jiaby, karakory nazahoanareo vola ty, karaha manareo ke karakory nazahoanao ty? Ataova misy olo spécialiste magnano enquête ro député aby io. Karakory fomba nazahoandreo vola? Orky karaha mandreo ty nagnano trosa ro? Non, karakory fo nazahoandreo ty vola ty? Comme par hasard, député mampitriky presque 250 millions agnatin'ny comptenazy. Boum! Il se pose pas la question tahia nazahoany izy. Misy sasanao mangala volan'olo izy. Soit disant, anao présenté au colonel Michael. Olo mila poste. Azo vola igny. Ty faly agny. C'est comme ça. Zegny raha tsy hain'ny sasanao boka. Zegny raha tsy hain'ny sasany. Ary tsy député côté fo io. Maro député magnano raha zegny. Maro député magnano raha zegny. Arnaud io boka tsy haiko histoire anazy io fa misy olo nikaiky za resaka Arnaud io fa mila zavatsika tsara izy. Mila zavatsika za tsy tia magnano sujet tsy haiko loatra. Resaka adiny comment ça fondrin-tragno, resaka tragno izy io fa mbola tsy de tiarako loatra le vaovao zay za tsy de midiko loatra. Raha tsy kapoka anaka. Le haiko fo volaniko zegny. Zegny volaniko aminareo, za tsy de mivanjavanja loatra pour de maro sujet alefan'olo aminaka. Maro sujet alefan'olo aminaka fa sarotry aminaka ivolagna raha tsy haiko. Raha haiko fo, zegny volaniko za direct micontacter olo, zegny aboa misy preuve anareo, aboaka preuve. Zegny volaniko, volezatsika. Atsika volezika ambanimbaniany merina, volaniko aminareo, le merina mivolagna izy. Tokony mandinika amizay le merina aby io. Tsy atsika ty volagnin'ny olo ty tsy atsika ty fotony atsika tsy agnatin'ny raha zegny. Natoa rô mamaly, dikan'zegny agnatiny rô. Natoa rô mamaly, agnatiny rô. Za koa boka tsy touché amy raha zegny, ino andeha valiako? Za ataonao rasiste. Eko za tsy rasiste. Anao valiako koa. Anao rasiste fa tsy za rasiste volaniko. Anao rasiste. Anao voalohany miteretesa za comorien. Comorien ma tsy olombelogno volaniko. Comorien ma tsy olombelo. Comore zany tsany nidiaviny vitiko. Azovy ny rasiste zegny. Littérature ka fa nivolagna, vidéo fa mandeha agny. Fa karaha io fo Tananarivo fa karaha io. Tananarivo fa karaha io. Zegny volaniko aminareo, voleza eka atsika ankadalendreo. Izy koa boka Tananarivo ao fo, nde merina izy, nde karana izy, nde coaché izy, nde tiako azovy izy. Izy koa fa boka Tananarivo ao, mankadala atsika, ça veut dire izy nahazo avantage nazo. Iry papasole izy fa nahazo avantage nazo izy ao. Zay mipetraka Tananarivo ao, nahazo avantage nazy, andeha diabolisation amitsika. Zava sasany, orky izy boka Toliara, mankaratsy colonel Michael. Dikan'izay misy avantage nazy ao. Matoa izy mivolagna zegny. Soit izy nangataka place tamin'ny colonel Michael ty, tsy nahazo izy, ankaratsian'ny colonel Michael. Mankaratsy Daya par exemple. Sasany eo mivolagna, anao misy preuve fa Daya tsy magnano zegny. Ke anao misy preuve, boaza boka preuve io volaniko. Anao volagna Daya magnano zegny, milliardaire Daya magnano zegny. Aboa preuve fa Daya magnano raha zegny. Fa tsy zany ndegna boka preuve fa Daya tsy magnano izy. Renversendreo ny raha io. Renversendreo ny raha io. Zegny volaniko, diabolisendreo au maximum resaka état fédéral ty volaniko aminareo. Diabolisendreo au maximum. Fôdy za fa mareniny ireo zio agnefa vola olo edy andeha plus diaboliser. Za matoky zao hoe tiako mana filany volagna fa unité état unitaire tsara, administrateur civil, état unitaire tsara, amezana karama 100 000 ariary président mifokotany. Zegny mentalité nazy. Asa zao volo velogna 100 000 ariary a Madagasikara ao.
asa zao voly velogno amy 100 000 ariary zay. En tout cas za tsy velogno. Za tsy velogno amy 100 000 ariary zay. Azafady aminareo. Ny anty colonel hitatsika ampanongeko karamanty ampanongeko karamanty tiopoka nampanongeny karamany fanjakana karamany fanjakana vao ampidia zo amizay mpanonga moramora zay ne vlan petit à petit l'oiseau fait son nid de sokafiny colonel Michael moramora dia antserika amizao kanareo décentralisation ty apitsanareo tsara izy mipetraka décentralisation midiko vola amitsika io tsy mila vola be ne vlanko io tsy mila vola be midiko vola atsika iotrika koa tsika miady butika état fédéral fôtiny ro volanko aminareo zegny mankadalatsika ande amoroporogno ro dava zanjy Jonathan atsika bado atsika kamo deny vola he zanjy aviatsika fo marandeny 3h du matin atsika mandeha sur le chantier atsika mandeha sur le chantier volanko aminao zegny hitanao fa kamo marigny maramila ty tsy kamo fa tsy kamo za mavita mandeha sur le chantier 6h du matin exemple za mody jusqu'à même 20h za tsy mihinan-kany izy koa tsy vitako asako io za tsy miala io za olo baka avaritra za olo baka dioko zay ne volan kaza généralisenareo le cas olo jiaby anao koa midéfendre côtier merina défendez quoi côtier quoi fôtiny samby magnasasa lero io za tia sainy merina firy merina magnasa za fa za tsy volagna merina jiaby firy merina magnasa za firy merina mivolagna anareo roeny Persie irikany la France andeha mpiady zay eto a Madagasikara firy ono volagna zay fa za tsy mijery eko état fédéral tsy zay tsy olabio nampidiky voalohany état fédéral fa ela fa n'existe Moja John fa même avant ça fa n'existe état fédéral ke niany ty anareo volagna fa izay mampiady côtier sy merina adiny côtier sy merina zay fa depuis la nuit des temps fa niany ty à force anareo tsy nagnano tous les moyens agnadosogna raha io niany izy a pris des ampleurs. Il a pris des ampleurs zegny amizay hitanareo zio olo voa sy kofa karaha zegny ameza zay état fédéral anareo fa tsy mankaty zaiky zay ankadalenareo izy ka misy fifidianana ataonareo fa décentralisation état régional province autonome vita igny anareo en place io zay adignanareo meloko amizay boka vahoaka zio meloko vahoaka c'est vous qui a nourri ça c'est vous qui a nourri le adipoko io ne io tsy zay ny anty amizay zay mitrangana fa la faute-nay non la faute-nareo nagnino anareo tsy mitsangana tany resaka téléphérique nagnino anareo tsy mitrangana zay tsy mila téléphérique ty amy lakôte agny zay ty mandeha lakôte koa misy tsisy hôpital des fois la place tsy manjary raha jiaby tsy manjary amboaran-treniky agny amy lakôte agny nagnino anareo tsy mitsangana zay nagnino anareo tsy mitsangana nareo nangigny fo zay vangongako be zay vonivoniagna nagnino anareo nangigny fo ny anty amizay zay mitsangana marara aminay zay tsy andeha ino amy restaurant ny volagninareo fa aleo mandeha amy restaurant ty fo anao za tsy tia hanigny io anao io fo mbola za koa magnefa hanigny io forcenao za mandeha linao non ino maratsy zay ino maratsy état fédéral olo jiaby mitovy égalité des chances olo jiaby ino maratsy état fédéral amizay toetraignareo ivoa fa tsy zay côtier fo mila magnova toetraigny gasy jiaby mila magnova toetraigny misy merina magnano misy madame io journaliste igny hitanao fa koragna anazy mazava tsara izy pour nagnino izy tsy volagninay nagnino tsy au contraire izy poussenay irikely grand tiako azovy sasany encontre fo kendreo mila mivolagna fo misy matoelavy tsy hainao boka ia tu vois mivolagna fo izy tsisy argument anareo raciste anareo mpiady foko zegny argument anareo tokony volagninareo zay matiavanay système centralisé ty zala ty vokatra azo amijiny ty bilanay zavanareo tsara ty taux de croissance ty raha nataonay tamin'ny état central tsisy zéro boribory tsisy ke niany zay mivolagna
zay mangataka état fédéral fa vokotra azony état fédéral zay fa nizaha samboly ninazy volaniko zay mizaha Belgique zay, mizaha la Suisse zay, mizaha Australie zay, mizaha Rwanda zay, Brésil karaha tanàna mandroso fo raha jiaby zay. Na inona atsika tsy magnano mangataka comment dire mangalataka koa tsika ataotsika amin'ny fomba tsika fa possible tsy ataotsika amin'ny fomba andreo eky na ino tsy vitatsika zay io tsy vita io tsy azonareo io voilà zay argument ndreo mampiady foka anareo zegny argument ndreo tanareo za tsy magnasa volaniko za tsy magnasa firy anareo kindindrenity légionnaire pour ty tsy ako magnane firy ko marena pour ty firy azovy rasiste amizegny. Est-ce que misy merina nitrangana volana tsy mety raha ataonao io non ambelanareo izy fa za fotsiny anirika anareo mitranganareo volagna zegny c'est votre conscience ça pour moi conscience nareo zegny kombanakamy continuer fo kombanakamy continuer fo tanareo za milomay des fois za lavo maratra vitinaka même vitinaka tsy mivolagna aminaka fa ka za milomay eky anao azonao fotony mentalité naka fa karaha io tu vitako mentalité naka mivolagna non tant que anao mavita. Si tu n'arrives pas à marcher, si tu n'arrives plus à courir, marche. Si tu n'arrives plus à marcher, rampe. Tu vois? Donc, moi, je rampe s'il faut. Je rampe s'il faut. Donc, zéni vlan comme naro. Kazamanye kanaro. Vlan zéni. Vlan nulfa. Yuti vitano. De toute façon, tant que tu n'as pas essayé, tu ne peux pas savoir si tu l'as réussi ou tu n'as pas réussi. Il faut essayer jusqu'en phare. Tant que tu as état fédéral, cette fois-ci, on ne va plus lâcher. Zingvlan, allô, mandiana varavarana nous état fédéral, état fédéral, mandiana varavarana nous vlang ou sengenaz voilà meta vadki vlangadreta bokanaro exemple titanarivo amin'ny état central tiatsika eto anao mila téléphérique anao mila mandeha Tananarivo anao mila docteur mila spécialiste anao mila mandeha Tananarivo anao misy vola volagna andehananao Tananarivo avy agny anao mila magnefa raha jiaby magnano passeport anao misy vola andeha Tananarivo vola tokony vangianao varigona raiky eto andehananao Tananarivo juste anao marary donc volagninareo izy koa état fédéral io mipetraka volagninareo école tsika mahay tsara taratasy tsika eto fo atsika hôpital tsika eto fo atsika maramila tsika tsy maramila tsy gendarme boka tany misy affectation fa tsy jiaby au moins tsy gendarme boka Tananarivo mandeha mamono olo ambanja azonareo zegny io amizay tegna volagniny tsy zegny fa avy manifestation alifasa za tipika anisan'ny victime azova andeha hitady za tadego saresta gendarme boka Tananarivo indreo fa reo tsisy pitié andeha mony za izy koa fa za azondreo reo tsisy pitié fotony tsy andreo boka or ke izy koa tsika sambatsika ao fo même misy fanipetsaka teo fa ela miaraka amitsika merina izy tsy magnino iny fa karaha avatsika ne iny jiranitsika zegny izy tsisy anda atsika hiady aminazy anao mangataka sira aminazy izy mangataka de l'huile aminao aeky marenda anao hiady izy donc zegny vandivandindreo ireo magnasara iny vola izy koa za fa mivolagna merina côtier reo vola anao mitady adipoko fa ireo ndraiky mavita magnambela olondreo magnambanimbany misy côtier magnano vidéo ambanimbany andreo le côtier je suis pas d'accord raha koa tsy tianao atao aminareo kaza atao amin'olo tout simplement il faut être impartial volanko aminareo zegny il faut être impartial des fois misy côtier mankadalaza izy volanko ça tu mangala à un moment donné oui moi je prends la part de côtier parce qu'à un moment donné il faut arrêter toujours côtier car on va toujours bourzane c'est vice versa c'est pareil
nde anareo manampahaizana soi-disant raha zegny tsy voa saraka anareo depuis la nuit des temps. Anareo ne tegna mampidiky lagigna aminazy io. Anareo tegna mampidiky, anareo magnavakavaka boka. Izy koa namboarinareo téléphérique Antananarivo ke namboarinareo téléphérique olo jiaby to tsisy olona andeha tabataba. Namboarinareo terrain laboly zegny Antananarivo namboarinareo koa tsisy olona andeha hiady anareo. Anareo magnavakavaka zegny amizay olo miady tout simplement. Karaha l'Afrique du Sud hitan'Afrikain bio ireo ivelona ty fo mangalasanay miady boka olo. Miady amizay olo. Par contre, izy koa nataonareo moramora zegny, tsisy olo miady. Zay samby zay volaniko aminareo exemple adiko, zay tsy miady amin'ny merina zegny, jamais de la vie. Za zao ndeha bazarike, merina mandafa akoho, za tsy andeha avanga akoho amin'ny merina iny fôtony izy merina, jamais de la vie ça. Zay mentalité nareo igny. Zay mentalité nareo. Donc, zay le volaniko, kazakivy atsika. Resaka état fédéral tsy mila kivy atsika. Indreo fa ireo magnano diabolisation volaniko zay. Tsy mila kivy atsika. Ary zio tsy maintsy misy olo poussendreo. Tu vois? Tsy hitanareo des fois capturé atao capture d'écran izy aboaka koa agnarana milefa reo. Ireo magnasasaza milefa reo. Fôtony tsisy argument, zéro argument. Io tsy mamparary zegny. Io tsy mamparary. Aloha fô atsika mila miady. Le combat n'est pas terminé. Le combat, tant que ton ennemi respire encore, le combat n'est pas terminé. Azonareo zegny. Tsisy olo nagnafody varavarana fa tsy mety atao état fédéral. Tseniky nisy olo nagnafody varavarana an'zegny. Tseniky nisy olo. Donc on continue. Kazakivy volaniko zegny. Kaza mavozy mivolagna. Zanahary nagnametsika vava. C'est pour parler. Sinon c'était à jamais. Ireo koa mangadala atsika, magnasa atsika, aboanareo. Zay koa eto. Anareo koa tsy mavita, asayanay koa reo. Apetsaka anay en place reo. Fôtony reo voalohany volagna kazatao adiboko, kazatao tsisy idirana adiboko volaniko. Tsisy idirana adiboko. Miady zonay zay, tout simplement. Marary aminareo, anareo marary zay tsy marary zegny. Anareo mahay marary, aignareo olombelogno, egninay tsy olombelogno. Zanakanareo zegny mavita mandeha mianatra, tsara beka mahazo bourse jiaby, araiky volagna, bourse misy coaché mahazo, mieta azonay. Lefa tsy tianareo igny amezanareo zay. Le tsy tianareo igny amezanareo zay. Le manjary aminareo, bourse américain ty, bourse français ty, ty amezara ihany hoe. Comme par hasard zavanareo agnaranareo. Zay za zio fa tsy misitriky, hitako volaniko zegny. Izy koa fa olo contre publication naka, za mizaha agnarana anazy, za fa tsy mamaly. Volaniko, ça m'étonnerait pas, anao olo baka Antananarivo. Ataoko karaha zegny agny. Ça m'étonnerait pas. Fôtony za tsy mahazo commentaire hafa izy koa fa ratsy, izy koa fa tsy zegny. Io amizay izy magnasary. Misy, attention, misy niova. Je sais pas par hypocrisie, mais moi je suis toujours méfiant. Misy miova. Après si tu miova, c'est pas grave ça. Mon combat il va continuer. Tsy tianareo zay volagna merina. Bon, vileza koa nareo volagna côtier. Tsy tianareo zay volagna merina. Ambila aminay côtier koa basy raha misy aminay. Samby olo magnano ninazy koa fa karaha zegny. C'est pas pour ça qu'atsika hiady. Zegny volagna, zanakanao sisike. Araiky miasa, olo anao ndraiky andeha angala vola anazy jiaby, andeha amboarinao exemple, nin'olo hafa. Non, je suis désolé. Voilà. On n'est pas raciste, volaniko zegny. On n'est pas raciste, on est réaliste. Marary ne fonay. Marary ne raha mahavoa zanakanay. Amaray za andeha l'hôpital, tsisy vola za mahita zanako marary io. Marary mafy, jusqu'à maty zanako za, d'accord amizay? Non, za tsy d'accord. Zanako ty hina, non, za tsisy moyen. Or ke Antananarivo anao hina, alo ndeha angala glace aty. Anao mila pizza, alo ndeha hina pizza aty. Exemple fo raha volaniko aminareo zegny. Raha jiaby apporter. Za marainy ndeha voyage, mila magnapotra passeport. Mila mandeha Antananarivo za antseny.
dikan'izay atsika tsy mahazo mivoyage, atsika tsy mahazo avoatrabo, zanakatsika tsy mahazo mianatra tsara, zanakatsika tsy mahazo bourse, fanagnanatsika jiaby ireo micommande. Anao magnamboatra trano tout de suite izy avy mipetraka, anao koa volagna aminazy, anao miala fa zana agnamboatra trano ty, volany asanakana izy ty, anao tsy manjary, anao tribalisme, anao racisme, or que raha naka io. Non, je suis désolé, tegna azafady aminareo, za micontinue miady ary angaviako gasy jiaby izy koa mbola misy volaniko zegny, misy un moment espoir hely anareo, misy au moins vous réfléchissez un petit peu raha mahavoanareo. Izy koa io volaniko zegny, miala io colonel Mikael io, maresaka revanche-ndreo, maresaka revanche-ndreo, fôty ro mihitsy volana akô tsy nazondreo io aboaka atsika roa fa marara amizay ro. Zay ny volaniko. Si on abandonne maintenant, on a creusé notre tombe. Ça fa mivolagna aminareo zay. Si on abandonne maintenant, on a creusé notre tombe. Donc mitsangana jiaby volaniko, mitsangana. Fa io tsy vitan'olo araiky, io tsy vitan'olo araiky. Tsy liana anao, mahita olo mandoky anao, miamby fo anao, lera finanagna io anao mandeha mihina. Io tsy karaha zegny. Comme on dit à l'armée, tout le monde met la main à la pâte. Tout le monde met la main à la pâte. Tsisy tsaratsara victoire quand tout le monde est uni. Tsisy tsaratsara an'zay. Au moins, on a contribué à ce combat-là. Io tsisy tsaratsarany io. Vitatsika, tanareo, atsika nandrogna nandradio olo jiaby ravoravo. Olo jiaby ravoravo. Barea mahazo, olo jiaby ravoravo. Donc, ça c'est notre victoire, volaniko aminareo zegny. Donc, il faut se battre. Il n'y a pas mieux que ça. Atsika mila miady. Io tsy vita moramora volaniko zegny, io tsy vita moramora. Ireo zio fa miady fahignana. Fahitandreo fa, commence tsara raha ataontsika ty. Colonel ty tsy agneky. Tanareo colonel, izy tsy mivolagna maro. Izy magnano fo, magnano ato. Jusque izy mandeha voyage, dikan'izay, président zegny tsy mila mandeha voyage, tsy mila mandeha mizaha vahoaka anazy. Mila mipetraka ao fo, karaha izy Antananarivo, zay moka fa mazatra reo, Antananarivo reo micommande raha jiaby, reo tsy mandeha mizaha, aretiky ny vahoaka. Karaha ataon'ny colonel Mikael zany le tuliara za, ino marara aminareo? Ino marara aminareo? Anao magnano propagande, non? Il n'y a pas mieux que d'aller sur le terrain pour constater que, ty marare. Izy koa nareo mipetraka io fo, zay moka ataondreo. Za mipetraka eto, sokafa agny Tiko agny, sokafa agny Magro agny, sokafa agny, vola igny fo, miaavy. Izy tsara micalcule, karakory nazahoanao vola, izy tsara mijery zegny eky. Izy tsara mijery zegny, amboariny chateau-nazy maro mavety agny, alefany à l'école ivelany zanakanazy, en Suisse 200 000 euros, tu vois, zanakanao maty mosary. Tahina zahoany vola, volany ronononao zegny, volany varinao zegny. Anao namboly izy, volany lavaninao zegny, volany volamenanao zegny. Or que anao ndraiky tsy miprofite. Anao tsy miprofite, votranao, anao tsy miprofite. Ireo miprofite tsara beky. Azao volo d'accord amizay. Ino maratsy fagnamitsika zay? Io koa nataondreo rango taloha volaniko aminareo zay. Io tsisy ady, fa tsy regny eky côté merina zegny. Natao izy mbola regny niany, misy antony. Tsy adala vahoaka volaniko zay. Tsy adala vahoaka mivolagna io. Même anareo mivolagna izy ke. Même anareo mivolagna baseky ady côté merina. Ça veut dire que ça existe. Nagnino asitrika? Kaza sitrikinareo baka. Donc raha io sitrikinareo, aretikinao koa sitrikinao, io tsy sanja majanga izy. Izy koa tsy saboanao, io tsy sanja manjaga izy. Aretigny merina andeha côté io, aretigny io. Izy koa tsy volagninareo amin'olo jiaby, basy ty allo. La table olo jiaby mivorivory ataova ino moyen agnadosoantsika ady soi-disant ady boky ty. Simple io. Ataova mitovy malagasy jiaby. Tsisy jalousie. Ataova mitovy. Ameza la même part de gâteau. Olo jiaby. Io tsisy olo miady eky. Karaha zanakanao an-tragno volaniko zegny. Zanakanao an-tragno miady izy koa tsy amezanao argent de poche mitovy reo 6. Reo tsy maintsy iady.
nagnino rehana amezanao ty zay tsy amezanao ty nareo manampahaizana nareo zegny anao manampahaizana amizay anao mikapokapoka amizay fa zay rasisme zay karaha zay non ok mon frère ton ok y a pas de souci zay le volaniko mila toizatsika io mon frère io misy mavozona amatsika on est là pour les encourager tsika rô manafa aby io rô manafa même des fois misy olo contre rô tsy mahavoavaly mila valietsika la place c'est comme ça qu'il faut faire karaha maramila volaniko zegny anao koa miady tsy maintsy olo afaranao miprotège anao koa rongona misy tsy maintsy olo mampitrangana anao azonareo zegny za koa lavo misy araiky mivona anao mitrangana mon frère fa io vitatsika jiaby anao mitrangana avotsikoagna anao misy olo karaha zegny zay milomay volaniko misy olo lavo zay miamby ampitranganay izy zay volaniko mila fanjaitagnana atsika adymerina ndraiky coach io mi-existe depuis la nuit des temps natoa olo mbola mivonina zegny dikan'zegny anareo mpagnano politiky tsy nahay karakory andravagnanazy tsy hainareo anareo tsy solution pourquoi parce que intérêt nareo teny prime avant tout avant le pays donc zay mbola ataonareo agnatin'ny lohanareo io tsy miova afarany volaniko amizay ivadiky Rwanda tsika asa zay raha tadiavinareo fa moa ny fata amizay io amizay fagnadrategna za ndraiky tsy tiako igny tegna tsy tiako foteny za ty fa nahita maso tegna tsy tiako igny zegny amizay vola raha koa mety amboarigny ne serait-ce que sur la table chacun donne son avis io amizay volana ty tsy mety ataotsika karaha ty izy ty karaha io ro ty tsy miady simple ane zegny simple fa tsy haiko imasarotra izy aminareo anareo mihodikodigna fo atao décentralisation atao raha diaby zay fa apetsika amin'ny place fa tsy appliquenareo volaniko rango fa ela appliquenareo boka décentralisation effectif io appliquenareo boka io volaniko aminareo moramora olo mivolagna état fédéral mais tant tsy appliquenareo olo tsy maintsy volagna resaka état fédéral io appliquenareo boka fa ela ny anareo volagna zay ça fait 25 ans ny herin'ny taona andriny taona Marc Ravalomanina taona ça fait combien d'années anareo no manampahaizana anareo mahay politique or que raha tsy vitanareo ny any ty anareo magnasara mahita solution fa ataova ty fa ity mety aminazy zay ny miambigny zo fo raha koa napetraka anareo rango fa ela zay fa ravoravo io tsisy ny miady zay natolo miady volaniko zay misy antony araka zasitsika fa côté ndraiky merina misy fagnavakavagna ary hita maso tsara bekiny hita maso resaka éducation resaka santé resaka raha jiaby mandalo misy fagnavakavagna pour stopper ça il faut corriger faut dire marigny tsy volanareo jiaby resaka tourisme alainay anareo nosy be tsy volanareo jiaby resaka tourisme ty alainay fa ty mboninareo amboarinareo raha ty fa izy ndraiky anareo avy plus de la moitié alainareo zay koa marary amboarinareo lalagnanay mbola tsisy vola ato azala vola ny ampona alefanay nay anke nagnino tsy ampody aminay ato sy koa fa karaha zay nagnino tsy ampodinay non donc non je suis désolé raha zegny marigny volagna jiaby natolo mivolagna marary volaniko zegny bon zegny izy maresaresaka aminay tainao fetiny zegny volaniko aty cosmopolite olo jiaby magnano cérémonie indreo zay volaniko kazakiva anareo kazakiva continue état fédéral zay le volaniko za tsy tiako otoa ndraiky totrigny volaniko zay za nahita maso volaniko za nahita maso tsy tsara volaniko zay tegna tsy tsara au lieu ny avy raha zay parce que tsy hainao toetraign'ny vahoaka volaniko misy za des fois olo mamonomono olo karaha io koa empaka rô à la fin mivadiky affaire personnel amizay raha io affaire personnel misy mitrano nareo côté ty mankaraha jay eto amin'ny 67 ao tifitifirindreo exemple
so olo amy sisina agny mivolagna zay empaka anareo mangala ranay jiaby mitifitifitry olo zay raha tadiavinareo. Avant que ça arrive à ça, il faut réfléchir. Comment il faut enlever? Il faut réfléchir, bien réfléchir. Raha zegny mi-existe fa tsy anao mivolagna fa ataovy unité état unitaire ty fo izy ty fa décentralisation ty fa tegna tsara. Fa trop tard, vous avez dépassé la limite à un moment donné. Voilà. Justement mon frère Stan, ampitsika anao compteur anao ipoandreo, compteur anao ipoandreo. Io amizay reo mivolagna miambigny spécialiste boka Antananarivo, avy eo compteur anao mipody. Anao nagny efa 1500 € volagno zay. Za ty agnisan'ny victime indregny. Jusqu'à jeudi le 12 heures tsy nampodindreo compteur. Ireo fo mamoriporogno amizay. Jusqu'à jeudi le 12 tsy nampodindreo compteur. Maty asanao. Maty asanao volagno zay. Anao tsy nagnefa. Ireo mitrafiky raha jiaby ao. Même bibeko Antananarivo. Cartenao bloqué amy la banque ao. Mila autorisation boka Antananarivo. Angala volanao apetsakanao amy la banque de Gaucharez ao. Anao angala exemple vola io. Miambigny autorisation boka Antananarivo. Hazala. Antananarivo managnapitsako volako ty. Parce que ireo micontrôle raha jiaby ao. Ireo micontrôle raha jiaby ao volagno zay. Donc, je suis désolé. Anao magnefa knaps. Anao magnefa knaps. Mandeha Antananarivo volan'ny knaps. Anao andeha angala karamanao. Tsisy vola koa fa nangala directeur ny knaps. Vola ty, izy nilefa. Voilà. Manampahaizana anareo. Manampahaizana anareo. Tsy racisme anareo. Voilà. Donc, je suis désolé. Atsika io miady. Za tsy mivolagna loatsika iady amin'ny tombokondro. Atsika te famonomono. Non. Kaza magnasasa zay fo volaniko. Za tsy magnasa anareo. Anareo magnasa za. Za koa volaniko zegny. Tsy mijery anareo fa anareo jiaby mibloqué. Anareo jiaby. Teo fa maro jeudi telo donc ro. Mbola mipousse zahabo fa za tsy azondreo baka. Mbola mipousse zahabo ro. Fa za tsy azondreo. Za tsy azondreo. Zaza volainy izy koa antitra tsy ampiagna izy tsisy raha vitany. Dikan'izay volaniko amezanao boka ray aman-drenin'azy magnampy izy. Amezanao asa ray aman-drenin'azy. Izy tsy mangataka vola aminao ndeha itaizany zanakanazy. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Donc, zegny izay.